Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál Munisipál Manatuto atualizadu eleitores 14000 ba kartaun biométriku. Obrigadu, ita ko'alia kona-ba resenseamentu eleitorál no atualizasaun baze de dadus ho baze biométriku, STAE munisípiu, dezde inísiu hahú atividade resenseamentu no atualizasaun baze de dadus ne'e, husi kedas outubru 2024, to'o mai iha data, ita konsege atualiza ona ita-nia eleitór sira, eleitores sira, 14.000 e tal, depois de fó rejistu foun sira, kuaze ke 10.000, 10.000. Ne'ebé ita totál eleitores munisípiu Manatuto iha 38.000 e tal. Depois de ita rejistu no atualiza 15.000, foun 1.000, no atualiza ona 14.000, entantu iha outstanding ne'e, katak ema ne'ebé mak seidauk atualiza, iha por volta de 23.000 e tal.